Nelson Freitas. Sa boy! What's up bro? Dretu cool. Dja nhos oia undi ki nu sa? Praia Maria. Yes. Sta li pa fla nhos ma dia 23 di dizembru. Creole Kings na Gamboa. Dja nhos sabi, nu sa konta ku nhos. Nu pertu. Txupa! Salve família, Clesmar Punga MC, Pícaros Pica, Antes nu começa vi família, escreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like pa subir atenção na YouTube. Família, hoje nu sem fala um assunto muito importante e mesmo tempo, mesmo polêmico família. Bo txiga odja un séries vídeo ki staba na canal, passa bo ben odja tudo kes vídeo ki sta na canal pamodi es dia nu posta vídeo pisado mano, vídeo pisado, nu sta promete traze mais vídeo pisado, nu sta promete traze un cena pisado tambi ki kontise Pa N traze, bu ta intende? Oji, Píkarus Pika, sima se mau sabe, Píkarus Pika nunka ka ta resepsiona. N ta ben da nha opinion sobri un séna ki sa ta reperkuti txeu na redi sosial. Bota é má txeu na redi sosial. Nton, komu mi Píkarus Pika, N ka pode fika di fóra sen fala disu, manu. N ka pode fika di fóra, manu. Si N fika di fóra, N ta fika xatu, bota é. Nton, N ten ki ta ben da nha opinion sobri kel treta li ki sa ta surji na redi sosial di Kabu Verdi. Nton, kuzê ki sta ta pasa? Matias Damásio ku si kenha Matias Damásio ta ben na xou na Kabu Verdi ki ia ten más i mês pisoas ta anusia. N ka sabe kenha ki sta traze Matias Damásio, nen N ka kre sabe kenha ki sta traze Matias Damásio. Nton, u ki N kre ki N sta ta ben fala é sobri kuza ki sta feio, má sta feio! Ó ki un artista lansa un dia un kartás ma el sta ta ba atua na Kabu Verdi, ta ben otus artistas ta ben lansa na mesmu dia ki es sabeba ma otus artista sta ta ba atua na kel mesmu sena. Bota é sena sta feiu ma é konkurensia si mas ka nhos ben konkurensia diretamenti pa nhos ta ben kema otu promotoris ki invisti dinheru ke fazi kili ke fazi kel otu nhos ta ben anunsia na mesmu dia ma sta feiu ma. Cabo-verdiano nu ten ki larga disso ma sta feio Djodje sta feio bo ku Nelson Freitas sta feio Matias Damasio ku ses pessoas dja lansaba ses cartaz antes ka nhu ben fla ma nhos ka sabia ma Matias Damasio dja lansaba ses cartaz antes ku pessoas djes anuncia ma es ta ba faze ses cena ses show ses grande show primeiro bes Matias Damasio em Cabo Verde so kuze ki sa ta passa go é ki Djodje ku Nelson Freitas Dja ben poi show o mesmu dia ki manu bota e pa ben straga trabadju di manu pa ben straga trabadju di tudu kes algen ki dja fazi pamodi sabedu ma es ten mas nomi na merkadu bu ta ntende na merkadu kabuverdianu ma Matias Amado por ser ten menus nomi na merkadu kabuverdianu ma Matias Amado e un artista ben konhesidu pa publiku Kabu Verdi e ben konhesidu pa nos tudu kabuverdianu imajina Nelson Freitas ku Djodje bara show la kabu la Angola ke tera Matias Damasio undi ki Matias Damasio e rei di la i Você ntende? Djodje ku Nelson Freitas ba faze pior Criolo Kings la, Matia Damasio anuncia mesmu show, na mesmu kuadra, na mesmu lokal, na mesmu hora ki rapaz. Bu atxa ma ta fika sabi? Bu atxa ma ta kai rapaz sabi? Klaru ki ka ta kai sabi, ma na Cabo Verde nu ten ki ta larga disu, mano. Sempri ki un artista lansa un dia di show, gosi li, manhan otra manhan, ta ben kel otu ta lansa na mesmu dia, na mesmu zona, mano. Nho dexa di kela, mano. Sa feiu, mano. Sta feiu ma mi nka kontra Djodje, nka favor a Djodje, nka favor a Nelly ki Matias Damasio, nka favor a ninhun des, so ki mi nten nha livri spontaneu pa nda nha opinion, bu ntende? É senas ki sta ta fika kada vez feiu, sima kontisiba ku Djodje ku Joseline, imajina Djodje Djodje dexa Joseline ka lansa musika, o mesmu dia te ka Djodje lansa di sel, e si ki Djodje sta ta fazi ku Matias Damasio otra vez. Mano, é un kuza ki ka debe faze, mano, ki ka debe faze, bu sa intende? Rapaz sa ta konkorda ku kunpanheru diretamenti, bu sa intende? É feiu, mano, imajina bo, bo é un promotor di iventu, ka simé? Bo é un promotor di iventu, djo gasta monti dinheru, lojistika tudu konpletu, bu sa traze un artista la di otu país, artista grandi, mano, top tanbe, bu sa intende? I ben un artista kabuverdianu ki txeu, txeu, txeu konsolidadu na múzikas di Kabu Verdi i txeu konsolidadu la na Kabu Verdi, bai ba poi mesmu show. Ki bo mano ta dividi publico mano ta dividi publico pamodi kada ken ten si gosto mano ta dividi nen tudu cenas ka ta bai sima bo bu ta kre pamodi ten kes pessoas ki kre bai Matias ten kes pessoas ki kre bai Djodje asi bu sa intende ta dividi mas si bu dexa otu dia otu dia bu ben poi nhos tudu nhos ta ganha nhos tudu nhos ta kume mano bu sa intende otus kre kume el so sima tudu algen li gosi lansadu kriolu kings maioria parti Ta kre ba Kriolu Kings, ta kre ba oia Djodje pamodi é Djodje, ta kre ba oia Nelson Freitas pamodi é Nelson Freitas, bu sa intende? Un kuza é keli mano, nos tudu nu ta kre ruspeta spasu di kunpanheru mano, bu sa intende? Mas na Kabu Verdi ten un kuza ki rapaz sa ta mostra puder, konkorensia diretamenti ku kel otu mano, bu sa intende? Bu sa intende? Sa ta tenta mostra favoritismu. So pa kel-li, so pa kel-li, so pa kel-la, tenta kema kel otu, mano. Ka nu kema kunpanheru, mano. Nu dexa kunpanheru kume oxi, manhan nu ta kume anos, mano. Ka nu ben poi u mesmu sénas na mesmu dia, na mesmu óra, pa nu tenta kebra vibe di kel otus artista, mano. Imajina li na Purtugal, Djodje faze uma show grandi na Coliseu, brrr, Matias Damasio abri más pa li tanbe, pa la, kel kel otu abri pa li pa la. Você entende? Tudu kel investimentu ki bo ta faze pode ser vai en vão, mano. Nu odja kuzê ki nu sta ta faze, mano. Djodje, na nha opinion, kel-li ka sta koretu, má si na bu opinion é sertu, disgadja ku bu opinion, você entende? É kel-la, você entende? Família, xa N ka termina nha rasiosíniu ki N sta ta flaba nhos sobri Kriolu Kings y sobri Matias Damasio ba faze atuason la na Kabu Verdi, la na FIC, você entende? Na dizembru, ok? Y família, ten un kuza ki nu ten ki ta odja ku kunpanheru, má minina fla pa ka kopia, você entende? Mas, é ka kiston di konkorénsia, manu. Konkorénsia ten ki ten sin, mas imajina mi é artista, bu é artista, nos é jóven, un promotor jóven, otu promotor jóven sta ta faze trabadju, bu ntende? Imajina gósi li, bu pega, bu ben ku Rihanna, manu, bu pega bu ben ku, bu sta ben ku Rihanna, bu sta ben ku Rihanna, algen ben ku Beyoncé tanbe nu mesmu dia ki bo, manu, modi ki bu ta atxa, manu? Manu, ka ta fika-u ben, manu, ka ta fika ben pa ambus ladus, ntende? Pamodi tudu kel ki un algen ta ganhaba di un todu, Ta dividi riseita ma ta prifiri ganha oxi pa nganha manhan, pa nos tudu nu kume, pa nos tudu nu sta dretu, bu ntende? Pa nos tudu nu kumesa ganha nos públiku subi, pa nos tudu nu kumesa faze bons iventu ma. Na Kabu Verdi gosi sa ta vira rotina, kel otu ta abri un iventu oxi, manhan ta poi otu iventu igual ku di sel na mesmu lokal ma, ô mas pa li 2 kilómetru ke ma. Nu ka pode faze isu ma, bu ntende? N ta atxa na nha atitudi, na nha atitudi ma é raru ki Jorge ku Nelson Freitas faze. É raru pa nhos ba pensa, nhos odja kuzê ki nhos faze, si nhos sa ta faze dretu ma nhos intende. Rapaz sa ta faze kel kuza li pripozitariamenti pa mostra forsa maior, bate, pa mostra ma es ten más públiku, pa mostra ma es ten más forsa, ma es ten maior produtoris, ma es ten maior públiku la na Kabu Verdi, mano. Ka nhos faze kel-la, mano. Imajina tudu algen ka ba Graulu Kings ba Matias, modi ki nhos ta atxa? Você intende? Kuzê ki pesoas ta atxa? Nhos sa ta pô Prublema na povu, prublema na mentis di povus kabuverdianu, mano. Nhos dexa un fazi, dipos nhos ta fazi kel otu, mano. Sa feiu, mano. Sa feiu. Piki sa feiu. Kuza li sa ta kontise na Kabu Verdi txeu. Dexa-m ganha oxi, bu ganha manhan. Nada a ver. Tudu nu sta kiti. I si pode suportou, N ta suportou, mano. Dexa-m kume farta, bu ta kume tanbe. Bo kre kume so bo pa farta. Kriolu Kings dja sabedu meu nomi ruspetadu meu nomi undi ki bai sta fai susesu undi ki bai é sold out dja sabedu pa ke ki nhos ta poi na mesmu dia ki di mos pa nhos kaba ku el na modi nhos ta potensia tanbe na Kabu Verdi sta feiu sa ntende un kuza nos tudu nu ten ki ta ruspeta orariu di kunpanheru mumentu di kunpanheru artis di kunpanheru i nu ten ki ta ruspeta prioridadis di kada un nu ten ki ta ruspeta investimentus di kada un sa ntende pamodi ki Joseline txora. E txora pamodi Djodje ben lansa un múzika fudidu pa sima di sel, flopa di sel. Bu ntende? Gósi li Djodje ben lansa Kriolu Kings ku Nelson Freita pa riba Matia Damasio. Matia Damasio dja flopa, bai leti ka ta bende más pamodi Kriolu Kings dja ben ku tudu. Es é Kriolu Kings, es é un des más famozu artista na Kabu Verdi i ti ka es ka ta mutu atua na Kabu Verdi pamodi gentis ka ten dinheru di paga-s. Bu ntende? Óra ki es ta ba Kabu Verdi es ta bai es própi es. Bu ntende? Es ta bai ku ses staff, ku ses ekipa, es ta monta ses sena, bu ntende? É kel-la ki sta feiu, bu ntende? Djodje sabe ma isu é ka kuretamenti i Nelson Freitas sabe ma isu é kuretamenti ka kuretamenti. Ami, si nhos ka kurti, nhos ba bebe iogurti, rapaz di ki timi so ta rukuti, bu ntende? Papia kuzas ki nu ta fla pamodi ka sta dretu, kuza ki ka sta dretu nu ta fla, kuza ki sta dretu nu ta fla. Bu sta intende un kuza? Ka sta dretu Djodje, ka sta dretu. Kareka la ka sta faze-u pensa ben, o ate bo ku Nelson Freita nhos djunta dos kareka ka sta ta faze nhos ben pamodi sol di Europa sta ta kema nhos na kabesa mutu txeu ku friu. Bu sta intende? Pur isu nhos ten ki ta dexa disu manu, nhos ka mere nhos nhos é otu skul, dja sabe ma nhos é otu skul, nhos sta na otu patamar, ka nhos kema fita di otu, ka simé? Ok. Nhos odja kel vídiu li, nhos kontenpla, nhos ba rifleti ma ka sta dretu, ma nhos ka ten puténsia pa nhos dexa otus vive tanbê. Nhos krê kume sô nhos, nhos krê fika riku sô nhos, nhos krê faze susésu sô nhos, nhos krê bisti Gucci sô nhos, nhos krê anda na Porsche sô nhos, nhos krê vive sô nhos, nhos ku nhos. Na Kabu Verdi nhos gosta di kes kuza di nhos ku nhos li. Fui!